Langhemphi pathu aklam kekim ahongpharla aphan pamanghu phrong. Ingdeng kethom West Karbi Anglong Labor Union Foundation de arani katalon. Kardom, Birta Life Penili Birta Thanbang Pi, Sami Sehenati Mupi, Non Birta Angton Pen, Arjupanik Tha. Assam lapen Meghalaya CM Nijang Karbi Anglong Langhemphi nang kesunji pura. Langhemphi pathu aklam kekim ahongpharla pinian chiklo ejon sose tanglo. Birta kelong ating pulote. Assam lapen Meghalaya CM Angbong kaching YG aphan si bangso ahongpharla Langhemphi pathu aklam kimrang ponlo bonta pinian tarni ke hokpon kawedet si bangso ahongpharla chiklo ejon sose arani pleng tanglo bangso jok aduya hoya radaphan pamanghu phrong asongsi mandetlo lapente aduya hoya riso ejang pathu anara ningke hangatung tame kasiksak dolo bangso dim pini kasa Hamren Regional Committee abitung pen adima kolongam humri damlo konchun bang prasanto ingtie hin pen Karbi Anglong CM aphan chuniri padupon lapen 1951 demarcation ating chelong wek nangji lapen jongsi kalidet pulote nilitum aduya hoyarat lapen te nilitum Karbilo Charlie asong hin pen ansose chisongji pasi phrangkyang no pachinipon Langhemphi pen Birta Life Phrangke Robert Bay report. Nijang Karbi Anglong dongkamukam rongsupi langhan pathu aklam maipu manov kramsa hin pen patir piponsi pini pai ni pai kethom arani Ingdeng kethom West Karbi Anglong Labor Union asong atum Foundation de mati amahang kethek arani katalon ponalong chopalhi aman pengpen West Karbi Anglong Chamber of Commerce maipu Michael Kramsa Women Justice Forums amaipi Bulet BP Labor Union District Committee maipu sonaram ronghang lapen dun maipu longsing beatum chitong dun pen aliralon pidun pen ingsamjin pen maip chun pon dongkamukam pen Birta Life Phrangke budbor be report. Pini foundation de katalon pono Pini West Karbi Anglong Labor Union pen pini nilitum patir pigono Central Committee lasi nilitum 2020 pen non anke Ingdeng kethom lasi nilitum Labor Union kadukobe committee tum pen pu cherap cheto si nilitum pini Ingdeng kethom deng ponlo lasi nilitum kebang jilang ephrang sitame nilitum lan sose kachethan ponji lapen nilitum ke claim ke dam ponji phamang nilitum makenang sot lasi labangsu ateng nilitum matha ponsi non kebang jilang ephrang sitame nilitum kadukabe arat atum phansi tami nilitum Labor Union pen kapatir piponji phansi nitum kedamtang sitame nitum chingwai pon bomlo lasilitum non ke bangji sitame penan asai ke deng ponji phansi nitum kachisik pondolo Pini Labor Union West Karbi Anglong atum Ingdeng kethom kepleng aning kanalong pachuni Ingdeng ini kepleng hur sameni litum angitong dun lapen pining wai phir same Ingdeng kethom kepleng aning kan sameni tum angitong dun no Selang litum aphan tuning pen pining asap ake fracture ini tum thekon no lase ke bang dilang aning kan bangke alang tumpen antu se break pon pokos ini tum penahin bangke ning thedo se pini bangke nili tum alang litum hoi pe tum Karbi Anglong tum council phan puji bangke alang litum labang so Labor Union abang along bangke lang tum RDGP pon sonte itum Karbi Anglong harat mate Karbi Anglong along cuti mencoklem chodam abang phu bang phi Gari motor ka solai pencenglok, industry pencenglok, factory pencenglok, tobar ka selam, hem kekim lagadu kawelong same labor dumhan RD ki pipon ke imithang se kenang sot ko sini tumathadam kasil bangso labor dumhan RD PG puti alang le tumaphan government ke pen ke bana scheme mukha analang le tuhan pinengji la pen alang le tumaphan abang putin stame taun a jotor la pukali rong ajoan stame alang tumhan isi identity pinengji hala bangke alang tumhan personal identity card lake registered pakori nangji pining an bangke ningkan thom chok lobon alang itu medi kedam tangan ningkan tame ni tong dun same pini ke thega malong bangke alang tuman churu la Labor Union West Karbi Anglong bang mane la dak khela dula same ningkan man da pipon la penting da pipon bon milia muhet long same ni la kitu kerem khai pantan ni people di long la no pidunong la pen non pini bangke la awareness mukha bangke la Aadhaar card mukha mangalang tum Labor Union pen patu pipon si rat fan kerap pon do bon bang thek bon long ni lapen
nali tum la labor union tum bang sab tu big jada son nali tum pile kachira bang dilo busono ning hang duma Nili tum chamber commerce ko bang ke cerap bang ke kedam tangan kan masa nili tum cerap itu bom lo same lang itu bang non ke thegam long bang sabtu kivik ke dolang same nili tum unan bang ke cerap bang ke arong same lang tum han jitu la area wise same di la ma meeting e bidam pen la committee pine ke seng bang ke nili tum tame unan bang cerap dun po Pinya Birta, Lapuan Sington Pon Iglo, Laing Bomta, Birta Life.